Kaldır. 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 Örlög. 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 Kenna. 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 Tau. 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 Krít. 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 Fingur. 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 Tittnar. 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 Hestur. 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 Von. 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 Sykur. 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 Kaldur. Kaldur. Örlög. Örlög. Kenna. Kenna. Tá. Tá. Krít. Krít. Fingur. Fingur. Dyrnar. Dyrnar. Hestur. Hestur. Von. Von. Sykur. Sykur. Telja. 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 Verður. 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 Föt. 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 Ungfrú. Ungfrú. Ungfrú.
Ungfrú. Reykur. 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 Mála. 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 Segja. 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 Mjólk. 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 Fjölskylda. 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 Húð. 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 Telja. Telja. Vörður. Vörður. Föt. Föt. Ungfrú. Ungfrú. Reykur. Reykur. Mála. Mála. Segja. Segja. Mjólk. Mjólk. Fjölskylda. Fjölskylda. Húð. Húð. Nommi. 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 Minnisbók. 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 Fangelsi. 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 Leika. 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 Hæð. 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 Skjaldbaka. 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 Giftast. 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 Maga. Maga.
Maga. Maga. Pole. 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 Svaraðu. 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 Nammi. Nammi. Minnisbók. Minnisbók. Fangelsi. Fangelsi. Leika. Leika. Hæð. Hæð. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Giftast. Giftast. Maga. Maga. Pólu. Pólu. Svaraðu. Svaraðu. Sofa. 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 Önd. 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 Gamall. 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 Froskur. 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 Öxl. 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 Máltíð. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Morgunmat. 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 Gera. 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 Falleg. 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 Sofa. Sofa. Önd. Önd. Gamall.
Gamall. Froskur. Froskur. Öxl. Öxl. Máltíð. Máltíð. Líta út. Líta út. Morgunmat. Morgunmat. Gera. Gera. Falleg. Falleg. Sulta. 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 Hringja. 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 Öga. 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 Fein. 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 Dýragarðinum. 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 Brjóta. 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 Athuga. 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 Finna. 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 Buxur. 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 Lögreglumaður. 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 Sulta. Sulta. Hringja. Hringja. Auga. Auga. Fein. Fein. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Brjóta. Brjóta. Athuga. Athuga. Finna. Finna. Buxur. Buxur. Lögreglumaður. Lögreglumaður.
Veiði. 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 Gelta. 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 Læra. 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 Læknir. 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 Á. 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 Andlit. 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 Olboa. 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 Nautakjöt. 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 Nú. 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 Blóð. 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 Veiði. Veiði. Gelta. Gelta. Læra. Læra. Læknir. Læknir. Á. Á. Andlit. Andlit. Olboa. Olboa. Nautakjöt. Nautakjöt. Nú. Nú. Blóð. Blóð. Veikur. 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 Fjarverandi. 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 Para. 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 Skilaboð. Skilaboð. Skilaboð.
Skilaboð. Höfrungur. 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 Samloka. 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 Sitja. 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 Íkring. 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 Standa. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Veikur. Veikur. Fjarverandi. Fjarverandi. Bara. Bara. Skilaboð. Skilaboð. Höfrungur. Höfrungur. Samloka. Samloka. Sitja. Sitja. Íkring. Íkring. Standa. Standa. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Fylla. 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 Svínakjöt. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Högg. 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 Hreinsa. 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 Hratt. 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 Stolt. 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 Langt. Langt.
Langt. Langt. Með. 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 Fast. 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 Fylla. Fylla. Svínakjöt. Svínakjöt. Á bak við. Á bak við. Högg. Högg. Hreinsa. Hreinsa. Hratt. Hratt. Stolt. Stolt. Langt. Langt. Með. Með. Ferskt. Ferskt. Stjóri. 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 Geitur. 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 Ást. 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 Illa. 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 Atkvæði. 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 Glíantur. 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 Garður. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Sætur. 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 Þurrt. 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 Stjóri. Stjóri. Geitur. Geitur. Ást.
Ást. Illa. Illa. Atkvæði. Atkvæði. Klíantur. Klíantur. Garður. Garður. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Sætur. Sætur. Þurrt. Þurrt. Brauð. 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 Lím. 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 Takk. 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 Badminton. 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 Pils. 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 Stort. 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 I. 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 Líkami. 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 Þans. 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 Stígvél. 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 Brauð. Brauð. Lím. Lím. Takk. Takk. Badminton. Badminton. Pils. Pils. Stort. Stort. Í. Í. Líkami. Líkami. Þans. Þans. Stígvél. Stígvél.
Blöytur. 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 Klára. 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 Grætt. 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 Pipar. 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 Áætlun. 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 Skirtu. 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 Póstur. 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 Aftur. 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 Taska. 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 Skál. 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 Blöytur. Blöytur. Klára. Klára. Grætt. Grætt. Pipar. Pipar. Áætlun. Áætlun. Skirtu. Skirtu. Póstur. Póstur. Aftur. Aftur. Taska. Taska. Skál. Skál. Svín. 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 Nemandi. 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 Leva. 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 Steikja. Steikja. Steikja.
Steikja. Snákur. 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 Par. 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 Benda. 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 Etja. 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 Manna. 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 Ein. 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 Svín. Svín. Nemandi. Nemandi. Lifa. Lifa. Steikja. Steikja. Snákur. Snákur. Par. Par. Benda. Benda. Etja. Etja. Manna. Manna. Ein. Ein. Höfðingja. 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 Ferðast. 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 Skýjað. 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 Teikna. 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 Era. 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 Bros. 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 Fótur. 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 Diskur. Diskur.
Diskur. Diskur. Saman. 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 Hrísgrjón. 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 Höfðingja. Höfðingja. Ferðast. Ferðast. Skýjað. Skýjað. Teikna. Teikna. Era. Era. Bros. Bros. Fótur. Fótur. Diskur. Diskur. Saman. Saman. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Ömmu. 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 Brjálaður. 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 Brjósti. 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 Kartöflu. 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 Heimsækja. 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 Bítu. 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 Svangur. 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 Reiðhjól. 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 Taka. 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 Umferð. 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 Ömmu. Ömmu. Brjálaður. Brjálaður. Brjósti.
Brjósti. Karteplu. Karteplu. Heimsækja. Heimsækja. Bítu. Bítu. Svangur. Svangur. Reiðhjól. Reiðhjól. Taka. Taka. Umferð. Umferð. Fluga. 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 Tala. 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 Ódýr. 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 Rannsók. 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 Kennari. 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 Skera. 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 Brut. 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 Stór. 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 Tilstaðar. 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 Koma. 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 Fluga. Fluga. Tala. Tala. Ódýr. Ódýr. Rannsók. Rannsók. Kennari. Kennari. Skera. Skera. Brút. Brút. Stór. Stór. Tilstaðar. Tilstaðar. Koma. Koma.
Selja. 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 Vie. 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 Breyting. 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 Baka. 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 Elda. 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 Välja. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Skófur. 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 Blása. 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 Selja. Selja. Vie. Vie. Breyting. Breyting. Baka. Baka. Elda. Elda. Velja. Velja. Fara framhjá. Fara framhjá. Skófur. Skófur. Blása. Blása. Ört. Ört. Veit. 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 Jakka. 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 Kvöldmatur. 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 Reyður. Reyður. Reyður.
Reyður. Hoppa. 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 Strönd. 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 Hvíld. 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 Nota. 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 Svartur. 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 Reiðufé. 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 Veit. Veit. Jakka. Jakka. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Reiður. Reiður. Hoppa. Hoppa. Strönd. Strönd. Hvíld. Hvíld. Nota. Nota. Svartur. Svartur. Reiðufé. Reiðufé. Gleði. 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 Fíl. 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 Njóta. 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 Rakvél. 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 Móðir. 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 Tvöl. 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 Setja. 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 Blár. Blár.
Blár. Blár. Kanína. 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 Hugsa. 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 Gleði. Gleði. Fíl. Fíl. Njóta. Njóta. Rakvél. Rakvél. Móðir. Móðir. Tvöl. Tvöl. Setja. Setja. Blár. Blár. Kanína. Kanína. Hugsa. Hugsa. Læsa. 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 Próf. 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 Drykkur. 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 Mark. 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 Draga. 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 Fiskur. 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 Hönd. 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 Kvenkyns. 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 Veður. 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 Stigi. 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 Læsa. Læsa. Próf. Próf. Drykkur.
Drykkur. Mark. Mark. Draga. Draga. Fiskur. Fiskur. Hönd. Hönd. Kvenkyns. Kvenkyns. Veður. Veður. Stigi. Stigi. Plak. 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 Strokleður. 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 Afsökun. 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 Tannlæknir. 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 Senda. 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 Fyrirgefðu. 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 Skrifa. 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 Spyrja. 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 Fullur. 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 Drepa. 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 Plak. Plak. Strokleður. Strokleður. Afsökun. Afsökun. Tannlæknir. Tannlæknir. Senda. Senda. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Skrifa. Skrifa. Spyrja. Spyrja. Fullur. Fullur. Drepa. Drepa.
Sapna. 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 Grár. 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 Hníf. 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 Yfirmaður. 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 Mikið. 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 Synda. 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 Yfir. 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 Hrópa. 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 Gott. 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 Lána. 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 Sapna. Sapna. Grár. Grár. Hníf. Hníf. Yfirmaður. Yfirmaður. Mikið. Mikið. Synda. Synda. Yfir. Yfir. Hrópa. Hrópa. Gott. Gott. Lána. Lána. Höggva. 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 Lof. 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 Pennaveski. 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 Grænmeti. Grænmeti. Grænmeti.
Grænmeti. Reyna. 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 Vaksa. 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 Hata. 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 Bitter. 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 Fylkja. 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 Fljótur. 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 Höggva. Höggva. Lof. Lof. Pennaveski. Pennaveski. Grænmeti. Grænmeti. Reyna. Reyna. Vaksa. Vaksa. Hata. Hata. Bitur. Bitur. Fylkja. Fylkja. Fljótur. Fljótur. Lifandi. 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 Sjá. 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 Stutt. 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 Halda. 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 Dóttir. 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 Skref. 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 Auðvelt. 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 Mynd. Mynd.
Mynd. Mynd. Þvo. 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 Hlaupa. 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 Lifandi. Lifandi. Sjá. Sjá. Stutt. Stutt. Halda. Halda. Dóttir. Dóttir. Skref. Skref. Auðvelt. Auðvelt. Mynd. Mynd. Þvo. Þvo. Hlaupa. Hlaupa. Stöðva. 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 Súr. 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 Falla. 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 Sokkar. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Lexía. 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 Mynd. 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 Hattur. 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 Óhreint. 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 Gráta. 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 Stöðva. Stöðva. Súr. Súr. Falla.
Falla. Sokkar. Sokkar. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Lexía. Lexía. Mynd. Mynd. Hattur. Hattur. Óhreint. Óhreint. Gráta. Gráta. Flugdreka. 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 Hreint. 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 Hringur. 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 Fátækur. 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 Ljótt. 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 Frændi. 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 Vølva. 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 Fader. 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 Lesa. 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 Flugdreka. Flugdreka. Hreint. Hreint. Hringur. Hringur. Fátækur. Fátækur. Ljótt. Ljótt. Frændi. Frændi. Vølva. Vølva. Fader. Fader. Lesa. Lesa.
Mús. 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 Ótti. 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 Grípa. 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 Niður. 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 Frábært. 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 Kýr. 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 Bursta. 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 Þykkt. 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 Ljón. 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 Lágt. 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 Mús. Mús. Ótti. Ótti. Grípa. Grípa. Niður. Niður. Frábært. Frábært. Kýr. Kýr. Bursta. Bursta. Þykkt. Þykkt. Ljón. Ljón. Lágt. Lágt. Kjúklingur. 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 Binda. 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 Eldrús. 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 Gult. Gult. Gult.
Kult. Mjög. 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 Gefa. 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 Verksmiði. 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 Kennslustofunni. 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 Armur. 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 Eftir. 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 Kjúklingur. Kjúklingur. Binda. Binda. Eldhús. Eldhús. Gult. Gult. Mjög. Mjög. Gefa. Gefa. Verksmiði. Verksmiði. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Armur. Armur. Eftir. Eftir. Erfitt. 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 Deyja. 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 Klukka. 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 Glóm. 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 Skilja. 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 Íþróttir. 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 Stóraðir. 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 Eins og. Eins og.
Einsog. Einsog. Íþrótt. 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 Skæri. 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 Erfitt. Erfitt. Deyja. Deyja. Klukka. Klukka. Glóm. Glóm. Skilja. Skilja. Íþróttir. Íþróttir. Stóraðir. Stóraðir. Einsog. Einsog. Íþrótt. Íþrótt. Skæri. Skæri. Hundur. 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 Brú. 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 Dýrst. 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 Nef. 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 Snúa. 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 Hafa. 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 Þyrstur. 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 Skáldsaga. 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 Fiðrildi. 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 Dýr. Dýr. Hundur. Hundur. Brú.
Brú. Dýrst. Dýrst. Nef. Nef. Snúa. Snúa. Hafa. Hafa. Fyrstur. Fyrstur. Skáldsaga. Skáldsaga. Fiðrildi. Fiðrildi. Refur. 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 Draumur. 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 Ungur. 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 Örn. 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 Bein. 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 Segðu. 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 Lítið. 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 Áhyggjur. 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 Skór. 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 Fjólublátt. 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 Refur. Refur. Draumur. Draumur. Ungur. Ungur. Örn. Örn. Bein. Bein. Segðu. Segðu. Lítill. Lítill. Áhyggjur. Áhyggjur. Skór. Skór. Fjólublátt. Fjólublátt.
Sprengju. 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 Turn. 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 Bjóða. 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 Stól. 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 Köttur. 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 Hár. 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 Slæmt. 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 Áður. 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 Borga. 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 Litur. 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 Sprengju. Sprengju. Turn. Turn. Bjóða. Bjóða. Stól. Stól. Köttur. Köttur. Hár. Hár. Slæmt. Slæmt. Áður. Áður. Borga. Borga. Litur. Litur. Vinnur. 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 Foreldrar. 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 Munni. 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 Blæs. Blæs. Blæs.
Blæs. Skrifborð. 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 Vatn. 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 Tönn. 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 Leyndarmál. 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 Hlátur. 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 Rétt. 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 Vinnur. Vinnur. Foreldrar. Foreldrar. Munni. Munni. Blæs. Blæs. Skrifborð. Skrifborð. Vatn. Vatn. Tönn. Tönn. Leyndarmál. Leyndarmál. Hlátur. Hlátur. Rétt. Rétt. Fótbolta. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Klæðast. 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 Teningar. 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 Flytja. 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 Þörf. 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 Minni. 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 Háls. Háls.
Háls. Háls. Stemma. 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 Hlusta. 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 Fótbolta. Fótbolta. Skiptaum. Skiptaum. Klæðast. Klæðast. Teningar. Teningar. Flytja. Flytja. Þörf. Þörf. Minni. Minni. Háls. Háls. Stemma. Stemma. Hlusta. Hlusta. Fara. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Möir. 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 Út. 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 Sína. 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 Sigur. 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 Ganga. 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 Dapur. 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 Ita. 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 Nest. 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 Fara. Fara. Aftur á bak. Aftur á bak. Möir.
Möir. Út. Út. Sína. Sína. Sigur. Sigur. Ganga. Ganga. Dapur. Dapur. Ýta. Ýta. Neðst. Neðst. Þunnt. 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 Fá. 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 Syngja. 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 Hjálp. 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 Gafal. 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 Sterkur. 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 Hádegismatur. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Bók. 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 Bæði. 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 Þunnt. Þunnt. Fá. Fá. Syngja. Syngja. Hjálp. Hjálp. Gafal. Gafal. Sterkur. Sterkur. Hádegismatur. Hádegismatur. Horfa á. Horfa á. Bók. Bók. Bæði. Bæði.
Dalur. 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 Kæra. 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 Starf. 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 Chova. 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 Apple. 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 Hætt. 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 Gegn. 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 Ljúa. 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 Viltur. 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 Borða. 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 Dalur. Dalur. Keyra. Keyra. Starf. Starf. Tjóða. Tjóða. Epli. Epli. Hætt. Hætt. Ljúa. Ljúa. Viltur. Viltur. Borða. Borða. Elskan. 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 Kaupa. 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 Þumalfingur. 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 Bera. Bera. Bera.
Pera. Matur. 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 Kalt. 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 Frænka. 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 Sonur. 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 Vilt. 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 Hægur. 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 Elskan. Elskan. Kaupa. Kaupa. Þumalfingur. Þumalfingur. Bera. Bera. Matur. Matur. Kalt. Kalt. Frænka. Frænka. Sonur. Sonur. Vilt. Vilt. Hægur. Hægur.